Dyma Rhys. Roedd Rhys eisiau gwneud rhywbeth ysbrydoledig gyda'i fywyd. Roedd eisiau gyrfa lle gallai wneud gwahaniaeth, a rhannu ei frwdfrydedd dros addysg. Ac ar ôl i ffrind ei arwain tuag at wefan addysgwyr Cymru, roedd yn gwybod ei fod eisiau bod yn athro. Yn gyntaf, roedd angen i Rhys benderfynu pa fath o athro yr oedd am fod. O addysgu ysgolion cynradd neu uwchradd, i ddarlithio mewn colegau neu brifysgolion, roedd gwahanol lwybrau i'w hystyried gyda gwahanol fuddion. Roedd Rhys wrth ei fodd yn gweithio gyda phlant, felly dywisodd ddilyn ei yrfa fel athro ysgol gynradd. Nawr, roedd yn rhaid iddo ddewis sut yr oedd am gwblhau ei hyfforddiant. Darganfu Rhys fod gwahanol ffyrdd o gwblhau eich addysg gychwynnol i athrawon, AGA, yng Nghymru. Mae'r llwybrau amser llawn, y llwybrau rhan amser a'r llwybrau cyflogedig. Llwyddodd Rhys i ddarganfod mwy am bob un o'r partneriaethau AGA yng Nghymru, trwy edrych ar ei proffiliau darparwyr ar borthol hyfforddi addysgwyr Cymru. Daeth Rhys o hyd i'r llwybr delfrydol iddo, ac ar ôl cwblhau ei gais yn llwyddiannus a chyflawni ei gyfweliad, sicrhaodd Rhys le gyda phartneriaeth AGA i ddechrau addysg gychwynnol i athrawon. Roedd Rhys wrth ei fodd. Trwy gyfuniad o astudio prifysgol a phrofiad addysgu ymarferol, roedd Rhys bellach ar ei ffordd i gyflawni ei freuddwydion o ddod yn athro. Cyflawnodd Rhys ei statws athro cymwysedig, SAC, trwy gwblhau ei raglen AGA yn llwyddiannus. Nesaf, cofrestrodd Rhys fel athro gyda chyngor y gweithlu addysg ac roedd yn barod i chwilio am ei swydd gyntaf. Daeth Rhys o hyd i swydd yn y lleoliad a'r math o ysgol yr oedd am weithio ynddi, trwy chwilio a gwneud cais drwy borth swyddi addysgwyr Cymru. Dechreuodd Rhys ei gyfnod sefydlu fel athro newydd gymhwyso, gan roi ar waith yr hyn addysgodd trwy ei addysg gychwynnol i athrawon, a datblygu ei sgiliau a'i wybodaeth wrth gael ei gefnogi gan fentor. Yn ogystal â chael ei fentor ei hun, canfu Rhys fod ei gydweithwyr addysgu bob amser yn hapus i gynnig cefnogaeth ac arweiniad. Gallai Rhys weld faint yr oedd wedi datblygu yn ystod ei flwyddyn sefydlu trwy ddefnyddio ei basbort dysgu proffesiynol, PDP, e-bortffolio ar-lein a'i galluogodd i fyfyrio ar ei addysgu, a chofnodi ei gynnydd wrth gyflawni'r safonau proffesiynol sy'n ofynnol i ddod yn athro. Roedd y dull hyblyg hwn o ddysgu yn golygu bod Rhys wedi ffynnu a chwblhau ei flwyddyn sefydlu yn llwyddiannus. Roedd bellach yn barod ar gyfer cam nesaf ei yrfa. Mae Rhys bellach yn gwneud yr hyn mae'n ei garu, ond nid yw ei daith drosodd. Trwy ddefnyddio porthol hyfforddi addysgwyr Cymru i gyrchu ac archwilio cyfleoedd dysgu proffesiynol, mae Rhys yn dysgu sgiliau newydd yn gyson, ac yn ymdrechu i fod yn well, fel y gall ysbrydoli cenhedlaeth newydd o ddysgwyr yng Nghymru. Os ydych chi am ddilyn ôl troed Rhys a dod yn addysgwr, ewch i www.addysgwyr.cymru/ysgolion a chwilio am gyfleoedd.